Exorcism. Exorciso te, daemon maledicte, immunde ac maligne spiritus, quicumque animalia ista Dei vivi et veri creaturas affligere aut vexare audes, et adiuro te per eundem Deum vivum, znak krzyża, per Deum verum, znak krzyża, per Deum sanctum, znak krzyża, Patrem et Filium et Spiritum Sanctum, ut exeas et recedas a loco isto, ne umquam huc reverti praesumas, neque eodem loco vel alibi agentibus hominibus aut iumentis damnum vel pavorem immittas, aut quodcumque maleficium in detrimentum vitae illorum vel sanitatis aut utilitatis inferas, per eum qui te in patibulo crucis vicit et superavit, arma in quibus confidebas abstulit, spoliaque tua distribuit ac potestatem tuam in electorum suorum salutem et consolationem ligavit. Qui adventurus est statuto tempore iudicare vivos et mortuos et saeculum per ignem. Amen. Drugi egzorcyzm. Adiuro vos, o maligni spiritus, per Creatorem caeli et terrae, per incarnationem Domini nostri Iesu Christi, eiusque circumcisionem, apparitionem, baptistum, ieiunium et per crucem eius, per clavos, lanceam, latus, manus et pedes Christi perforatos, per passionem, mortem, resurrectionem et ascensionem, et Spiritus Sancti missionem, et per gloriosam Virginem Mariam, et per merita omnium apostolorum, martyrum, confessorum, virginum et omnium electorum, ut numquam amplius accessum habeatis ad hunc locum in detrimentum hominum, animalium et quarumcumque rerum humanae utilitati a Deo indultarum. In nomine Patris, znak krzyża, et Filii, znak krzyża, et Spiritus Sancti. Amen. I ponownie kropi zwierzęta i miejsce wodą święconą oraz stojących i mówi: Domine Deus Pater omnium rerum, defende nos et pecora ista. Jeśli są inne zwierzęta niż trzoda, mówimy animalia ista. Defende, Domine, dona tua, defende familiam istam ab omnibus malis per virtutem aquae a te ministerio Ecclesiae benedictae, et per invocationem sancti nominis tui. In nomine Patris, znak krzyża, et Filii, znak krzyża, et Spiritus Sancti, znak krzyża. Et exterminetur diabolus a terminis iustorum per invocationem sancti nominis tui, et omnium angelorum patriarcharum, prophetarum, apostolorum, martyrum, confessorum, et omnium electorum, ut nos et pecora lub animalia haec ab omni malo liberare et custodire digneris. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Można ten egzorcyzm kilka razy powtórzyć, jeśli nie ma znaków, że demony ustępują.